Алькеш поселокӗнчи пӗр ҫуртра ҫурт-йӗр юлташлӑхӗ ҫулсерен тӗрлӗ куравпа конкурса хастар хутшӑнать. Вӗсене хӑйсем ирттерме те пултарулӑх ҫитереҫҫӗ. Хальхинче Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен подъездӗнче «Пирӗн туслӑ ҫемье» курав йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫарупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Роза Люксембург урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем вунтӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче те ятарлӑ уйӑрнӑ вырӑнта чӑн-чӑн пултарулӑх мастерскойне уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене подъездра пурӑнакансем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Ырӑ пуҫарӑва пурте хапӑл туса йышӑннӑ. Туслӑ йыш ҫак япаласене тӗрлӗ тӗслӗ хутран, ҫипрен, вӗтӗ шӑрҫаран ӑсталанӑ. Вӑл мӗншӗн кирлӗ? Вӑл ҫынсене пӗрлештерет. Пӗрле лайӑх пурӑнатпӑр, питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кайса ҫӳретпӗр, пӗр-пӗринпе. Хӑшӗсем квартирсенче пурӑнаҫҫӗ, юнаш сусчӗсене пӗлмеҫҫӗ. Вӑл пӗрлештерет мӗнсене. Вӗсем ачасем заинтересованность теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пек. Ҫитес кунсенче чи лайӑх ӗҫсене суйласа илсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Жюри йышӗнче вара кӳршӗ ҫуртсенче пурӑнакансем. Вӗсем чи маттуррисене палӑртса дипломсемпе хаклӑ йышши парнесем парса чыслӗҫ. Ржановсен ҫемьи акӑ кунашкал курава пӗрремӗш ҫул ҫеҫ хутшӑнмасть. Хальхинче Юрий Михайлович хӑйӗн сакӑр ҫулти хӗрӗпе тӗнче уҫлӑхӗнчи карапа ӑсталанӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансем тӗрлӗ плакатсем туса пӗр-пӗрне ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама манмаҫҫӗ. Ҫак ырӑ йӑла-йӗркене вӗсем малалла тӑсма палӑртаҫҫӗ.